Сегодня, 16 августа, руководитель отдела просвещения муфтията Республики Дагестан в Шамильском районе Мухаммад Рашид Магомедов посетил село Гоор, где принял участие в пятничном богослужении. В своей проповеди богослов рассказал о больших грехах. ХӀадисалда абулеб буго, муъминчиясда жиндасаго ккараб мунагь жинда тӀаде далараб мегӀерлъун бихьула. КигӀан гьитӀинаб мунагь ккун бугонани, тӀаде далараб жив чӀинтӀизе, жив вегизавизе хӀадурараб кӀудияб мегӀерлъун бихьула, мунафикъасда жинцаго гьабураб мунагь гьаб мегӀералда тӀаде бачӀун жинца нахъе къотӀараб тӀутӀалъул мисалалда бихьула. Ай, жого гуреб жолъун бихьула. Жого гуреб жолъун мунагь хӀакъир гьабиялдалъун цоги жо гьечӀунани гъоб кӀудияб мунагьалъукьеги ккола. Аллагьас нилъ цӀунеги гьединаб гӀамалалдасан. ХӀакъикъаталдаги, нилъерго, нилъго, нилъерго, нилъеца цо махсуруде ккечӀого жаниго балагьанани, нилъедаго гъорлъ ругел, нилъедаго лъалел гӀиси-бикъинал мунагьал, нилъеца гъол гӀемерисел тола цо гьитӀинаб жо буго абураб жоялъ цо кӀудияб кӀвар гьабичӀого. ЧӀахӀи мунагьал нилъеда лъала, гьанже зина, чӀвай, гьекъолди, хъахӀбалъи, гъодинаб жоялде нилъеца бокьун гъоб гьабуларелъулха нилъ ккола гӀемерисел гъолде. Цо обстоятельство абунаниги гъорлъ рачун цӀан гъоре ккола нилъ, ал гӀемерисел гьитӀинаб мунагьал нилъеда гъорлъго рукӀун, нилъеца гьарулел рукӀунал. Гъолъ нилъ цо дагьаб цӀодорлъизе ккола, цӀунизе ккола, гъоб жо нилъеда хӀакъирго бихьуге. Бихьанани нилъ мунафикъзабазул даражалдеги кколел руго.